Dee rik wiaa kɛ ɣöö thil ram cɛ lɔcdɛ kɛ lia̱a̱. Kuäran ni Yecu Kritho mëë cɛ wä dhɔr mɛɛth ni Lazarus. Kui̱ riɛk kɛ mëë ci tuɔɔk. Mëë cɛ nɛy diaal dee ci ben ce̱tkɛ mi dee kɔn. Wiɛɛkɛ. Mɛni yɛn jɛ wiɛɛk. Kä tëëkɛ lua̱ŋ mi ni raan jiɛc ci jɛ ris. Mëë ci math ɛ ben kä jɛ. Math ɛ jɛ jiök i̱ Kuäär, duŋ ti wanɛ mɛ ci dämathɛ. Yecu jɛ jiök i̱ Martha, ɛ ɣän jiɛc nath. Yɛn ɛ dee mɔ dee raan ɛ ŋäth. Ku Yecu cɛ jua̱th woc ŋa̱c kɛ jɛ tëëkɛ lua̱ŋ. But ci Martha jɛ wä loc i̱di. Cɛ lar i̱ Martha jɛ ɛn ɣöö dämaar bɛ rɔɔdɛ jiɛc ni kɛ cäŋ guut kä ɣɔaa. But ci Yecu lot ni ɣöö kɛ cäŋ guut kä ɣɔaa, lotdɛ ni in täämɛ mi ruac kɛ ma. Cɛ wee nyuɔth ɛ gua̱a̱th in ca tɔ̱w thi̱n. Cɛ Lazarus cɛ wee jak jiɛc rɔ. Ɛn jiɛc ca jiɛc Lazarus ri̱th cɛ pen wä bi li̱w kɛ lia̱a̱ ri̱ŋ ni tekɛ kɔnɛ. Ɛn ɛ penɛ. Lazarus cɛ li̱w. Ya kɔn naath te ŋa̱th kɛ Kuoth ti. Kɔn ŋa̱c tëëkɛ juey kɛl mi di̱t ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi thilɛ ram mi pɛl kä ŋäc ŋuak mi bi wäl jek ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee kɔn thi̱n. Juey mi cɔal i̱ duer. Thilɛ ram mi bi kɛn ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi bi Kuoth. Ɛ cä loc tuur. Gua̱ndan kä dämandan dee yieekä cɛ loc tuur. Yiëëdɛ wäni. Yiëëdɛ loc kä Kuoth. Yiëë kɛnɛ ri̱ŋ cikɛ däk piny. Ɛn thil mi dee liŋ kä yiëë, kä thil mi dee liŋ kä ri̱ŋ. Ri̱ŋ cäŋ cɛ wä, yiëë cäŋ cɛ wä kä Kuoth. Bɛ cieŋ kiɛ bɛ tey kɛ ta̱a̱ yɛ tekɛ jɛ mëë ka̱n ɛn ni ŋuk. Mi ka̱n ni ŋuak wum ran. Cäŋ cɔɔl i̱ jɛ yiëë. Cɛ bi ruac kɛ ji̱ ce̱tkɛ min dee puɔ̱ny ran. Ɛn ca cak kɛ tur min kui̱c ilɛ la duɔ̱ɔ̱r kä mi ji̱ car nhɔk kɛ ji̱. Kä lɛt ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Lu ri̱ŋ cɛ däk piny kɛn yiëë. Thil ram mi dee luäŋ ɛn nɔmɔ kɛ mi lät ɛ jɛ. Ram kɛl kärɔa ro̱ŋ kɛ bɛ lät. Ram mi ŋuɛny tur cuɛ tɛth kiɛ cuɛ tuam ala ram. Cuɛ ŋuk yiëë. Cuɛ jal nhiamdɛ ala ram mi jek. Jɛn ro̱ŋ. Ɛ jɛn tekɛ lua̱ŋ ɛn ɣöö bɛ mëë lät jɛn bɛ nyɔk lua̱ŋ. Amen. Ya duɔ̱ɔ̱p mi ca kulɛ lät ɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ bi cop lɔcnɛ ni ci ŋuan ɛn bi muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɛ ŋu? Kɛ jɛ ɛn pɛl tekɛ kɔn luaak ŋuan ɛmɛ. Ɛ nɛy tin pɛl ɛ kɛ ni ɛ dɔ̱ɔ̱r. Kɛ pɛl Kuɔth ɛ dɔ̱ɔ̱r kä ɣɔw. Kä pɛl ɣɔaa ɛ dɔ̱ɔ̱r kä Kuɔth. Mi guic kɔn kɛ kɛ ti kiɛn ɛ dɔ̱ɔ̱r cikɛ bi ben. Man di̱i̱t. Yɛn ɛ gaat. Ya bia yut. Ci wä ci riɛk. Riɛk. thi̱n kiɛ dee la̱ny thi̱n. Dee gɔaa ni ŋu? Dee gɔaa ni ruɔ̱t kɛnɛ. Kɛ ciöt ŋa? Kɛ ciöt Kuɔth. Kä rɔa. I̱ mi kɔn ŋu kɛ lua̱ŋ. Mi banɛ kuutɛ. Cɛy-tan mi pɛlɛ Adam kɛnɛ Eve. Ɣöö bɛ kɛ naŋ dup i̱ ti thi̱n. Ciɛ duɔ̱ɔ̱p mi guic kɛnɛ. Dee riɛk mi ce̱tkɛ riɛk i̱ ci kɛnɛ ba̱ny gaatkiɛn walɛ. Dee tekɛ kɔn. Guic kɛnɛ a duɔ̱ɔ̱r mi thia̱k thia̱k mi dee kɛ cu ji̱n pɛl ŋäc ŋɔaani dee kɛ cu pa̱a̱r kɛ Kuoth. A ni dee kɛnɛ la̱t. Dee pa̱a̱r mi dee Kuoth a la̱t. Guic kɛnɛ kɛ lɛl Kuɔth bia dee kɔn mi cikɛ pɛl cikɛ ce̱tkɛ Kuoth. Dee kɛn dee kɛ la̱t pa̱a̱r. Dee kɛ rɔm wä ji̱ cäŋdiɛn. Dee kɛ rɔm wä ji̱ gaatkiɛn dee kɛn kɛ tɛth bä. Ba ci kɛn ni cak lua̱ŋ lät Kuoth tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ. Ci mi dee raan ni biɛk. Dakä bɛ pɛl kɛ cam ni biɛk biɛk. Ci kɛ ŋa̱c cu guɔ̱ɔ̱r ci kɛ cɛ cɛ guɔ̱ɔ̱r. Ba diw kɔn in pɛl kɛ kɛ. I̱ thɔl ci ben nɔ kuɔl bɛ ruac kɛ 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 wä luk ci tin wä ba ŋa̱c. Mɔ cɛ dit cɛ go̱r cɛ rɔ wä loc cɛ wä yio̱k ni thɔl i̱ bi ni mi wä lac. Duɔ̱ɔ̱p bi pɛl ala an kɛ jɛ. Kä kɔn nɛy kɛ täämɛ ti di wec kɔn i̱ ci cɛ jɛn kɔn pɛl. Kä dee kɔn pɛl ɛ kulɛ ŋa̱c kɛ ŋu ɛn ɣöö ɛn Cɛytan pɛl ɛ kɔn kɛ dup ti thia̱k thia̱a̱k ti naŋ ɛ kɔn ŋot ɛ ce̱t ɛ mi ti kɔn kui̱ Kuoth kä min lɛt kɔn ɛ dɔ̱ŋ cɛ wä kɛɛl kɛ min ci bi Kuoth ɛ la kä Bayböl. Dee a ŋa̱c di. Okay, ba example kɛl dɔ̱ŋ. Ya, yɛn i̱ diaal dɔ̱ŋ car an ɛ mɛn ɛ bä dɔ̱ŋ cɛ kɔn car nɔ. Kɛ ɣöö ca̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ce̱tkɛ. Ɣöö lar kɔn nɛ, ya, raan mi ci li̱w ɛn täämɛ jɛn cɛ wä nhial Kuoth. Ɛ guic ɛ kɔn. Guic ɛ kɔn in lɛn diaal in lɛn kɔn bi ri kɛ ciötdɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ. Guic ɛ jɛ ɛn ca pɛl kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ bä kä Bayböl. Ɛ ca pɛl kä Cɛytan mi go̱o̱r ɣöö bɛ ɣɔw wi̱cdɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi jiɛc li̱t, bi jiɛc li̱t bɛ thil luɔt kä Bayböl. Yecu cɛ lar kɛ thokdɛ. A puc, a puc, a lar jɛ yɛ. Kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 5, bä 65. Gua̱a̱th ɛ beni. Mi bi nɛy diaal ti ca kuny jɔw gat kä Kuoth liŋ. Amen. Kä mi cikɛ jɛ liŋ, bikɛ rɔ jac kä ŋu, bikɛ rɔ jac kä tëk. Ɛn i̱ thuɔ̱k ɛn. Okay, mi laarä jɛ i̱ li̱w, mi li̱w kɔn kä banɛ cu wä nhial. Cɛ thil luɔt ɣöö dee Yecu luny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti bɛ naar Jesus kä nɛy diaal nhial. Ɛŋu dee ben go̱o̱r ɔ? Ɛ ca pɛl kä Cɛytan, dämaari, nyimaari, wanɛ kä Bayböl kuɛnɛ. Amen. Ɛ ca pɛl kä jiääk. Ɛ ca pɛl kä bi ciɛ bi jiök kɛ Yecu. Mɔ ji̱n gat Kuɔth ɔ mi ci Kuɔth näk kɛ nɛmɛ. Loc ni pɛm mi ti ni juray ni. Ya thuɔ̱k Yecu gat Kuɔth. Duŋ cɛ cu ka̱n ɣän gat Kuɔth. A bi kui̱ nɔth waŋdä. Tekɛ cu loc juray ni. Ŋu dee tuɔɔk? Cɛ kɔn dee kä. Luluɔ cɛ cɔk Adam guɔ̱ɔ̱r. Kɛ mi cam. Adam ca pɛl kɛ mi cam. Ca Yecu lɛ ben ɣɔn bɔ kɛ mi cam. Kä kɔn ba kɔn kulɛ ɣɔn. Ba kɔn ɣɔn kɛ cap dɔ̱diɛn mi ci bi wä kɛɛl kɛ cap bi wan kɛ Jesus kiɛ Adam. muɔ̱ɔ̱n kɛ ti kɛ Baibol. Kuäny Baibol pɛn lɔcdu piny ji̱n kärɔa bi thiec Kuoth ɛŋu ɛ nɛmɛ lot ɛmɔ. Rɛy tëëkädä mɛ cä ben thi̱n rɛydu. Bi Kuoth lɛp kɛ mɛk ŋäcdɛ. Tëëkɛ ti ŋuan ti dee kɔn kɛ cop kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. But ti gua̱a̱th kuɛ̈ɛ̈, gua̱a̱th rɛwdiɛn bɛ lɛ dee ben. Ni kɔn Yecu jɔɔr. Ɛ ben bi ben kɛ jɛ mɛ cɔl kɔn ni yɛ ben mi. Ben rɛwdɛ. Ben rɛwdɛ. Mi ben rɛwdɛ ni Yecu cɛ kɔn ben kɛ nhiam. Kä ben rɛwdɛ, ben rɛw, ben nhiam bɛ la mu. Bɛ la gat. Cɛ ben peace. Cɛ tik tik dan. Ca näk. Cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Cɛ wä nhial. Ti green kɛ cɔw kɛ puɔ̱ny. Bɛ luny jɔk ɛnɔ. Ɛ thuɔk. Bɛ luny jɔk ɛ bɛ kɛ jɛ ɛ naath. Ɛ mɛnɛ jɛ ca jɛ yɛt. Ba kɔk in li. Ni bɛ yiëë jɛ. Mɔ yiëë wä ben. Ram mi ŋääk kɛ thuɔk. Kɛ tin cɛ lat kä Baibol. Cɛ bi duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca nyuɔ̱th puɔl nɛ. Amen. Yecu kɛ ben nɛ mi bi ben kɛ jɛ mɛ. Wä ka̱a̱ŋkɛ. Bi nɛy diaal ti ci li̱w rɔ jiac nhial kɛ nhiam. Amen. Kä nɛy ti tëk. Ni kulɛ tëëdi. Wutnu ɛ Yecu mat ni nɛy tin tëk kɛnɛ nɛy tin ci li̱w ni kä Adam ba kä jiɛc kɛn diaal ni kä Abraham ni kä David. Bikɛ ben cuɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ cio̱kiɛn. Ba kɔn diaal kulɛ nyɔk kɛ mi luɔc kɛ kɔn kɛɛl. Yɛn nɛy kɛ ba jek ɛ tek tɔ kɛn nɛy tin ci li̱w ba yɛ loc ba yɛ moc kɛ pa̱ny kɔ̱kiɛn. Muɔ̱ny yɛ tekɛ Yecu ba ka̱m yɛ. Bia rum kɛ Yecu rɛy pua̱a̱r. Yecu cä wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi dɔny kɛ ben rɛwdɛ. Yecu bɛ luny jɔk kɛ ben diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Aŋu bɛ kulɛ bɛ lɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ jiɛc li̱th diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ben in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ jiɛc li̱th rɛwdɛ. Ben Yecu kɛ jiɛc li̱th kɛ ben in diɔ̱ɔ̱kdiɛn jiɛc li̱th rɛwdɛ. Yɛn ji̱ Kuɔth ti ram mi ba naŋ kä Jerusalem mɔ mi bi rom kɛ Yecu mɔ rɛy pua̱a̱ri. Jɛ ram mi bi ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi luk. Amen. Ko kɛ nɛy ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti bikɛ luk yɛn. Ko ŋäc yɛn Kuoth rɛydiɛn wandiɛn rɛy läŋikiɛn. Kä cu yɛn ɛ go̱l kɛ kɛ. Thilɛ kɛ ji̱ luɔk rɔ̱diɛn. A Puɔl i̱ ci yɛn ŋäc ɛn ɣöö bi yɛn ɣɔw luk. Amäni jak tëë ca nööŋ piny kɛ Cɛytan bia kɛ luk. Ɛn dämaari kɛ nyimaari wanɛ ni Baibol. Cɛytan tëëkɛ dup kɛ ti nyin tiani ti ciɛw ciɛw ti ci ni kɛ lap kar kar kä mi daan cäŋ jɛ ni nayɛ ji̱. Ɛn diɛw jɛ ci ni yal piny. Ni yɛ kut. A ciw kɛ kɛnɛ kɛ mɛth kä Baibol la ja muɔcɛ kɛ mi lɛ kɛ gua̱thdɛ. Nɔmɔ wi̱cdu ti thi̱n i̱ jɛn min bi guɔ̱ɔ̱r, but gua̱c kɛ min ca lar ɛ Kuoth kä Baibol. Ɛn ni ciötdɛ ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth. Kä ni ɛ cɔl ba i̱ ciöt thuɔ̱k. Kä thuɔ̱k ɛmɛ ci muckun ti lät yɛn kɛ Kuoth cikɛ bi riaw ba. Ca muc mi gɔaa jek. Ɛni Min bä la̱r yɛ. Gaat gat kä ruac, nyier gat kä ruac. Kɛ wat gat kä ruac diaal kɛ mänikɛ. Ya bä Kuoth mi nhɔk yɛn ɣöö bia te kɛɛl kɛ gat ruac. Ɛ tëëkɛ min do̱raar in Kuoth ɛ jak kä jɔc kɛ gua̱a̱th mi tɔt mi ji̱ jak. Thil ram ŋäc cäŋ a puc in bi ben kɛ Yecu, ce̱tkɛ min cɛ la thil ram ŋäc thaak. Duŋdu cɛ kɔn nyuɔ̱th mi tɔt mi dee kɔn ŋa̱c. Bi ni̱n gat käran ce̱tkɛ ni̱n Nowa. Mi̱th naath, mɛthkɛ, kuenkɛ. Wä di tëë kɛ kɔn ɛn täämɛ. Jɛn gua̱a̱th in ci kɔn cop. Mi ci kɔn cop ɛ wanɛ mɛ. Kä ca kɔn la riɛt mi ci riɛt ɛmɔ. Guut ɣɔaa cɛ thiak. Cɛ nan. Kɔn kɛn kɛ. Kä guut ɣɔaa ram kɛ thiakɛ. Ŋu banɛ kulɛ lɛl. Yɛn ɛ wi̱dan Kuɔth. Yɛn ɛ wi̱dan Kuɔth. Yɛ la tɛth lɔaac. Ɛ jɔk kɛ mi la̱rä jɛ yɛ. Buɔ̱m ɛ ci buɔ̱m kɛ yɛ mɛ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Amen. Tɛth lɔaac. Gua̱ndun cia ŋɔth. Ci yɛ pith. Kä cia lɛli ŋɔth kɔ cia rɔm. Kuɔr cuk. Ŋa̱th in ci ŋa̱th kɛ jɛ puɔ̱ny jɛ thaar kɛ pay diɔk. Ci thar kɛ jɛ. Jɛ tekɛ run da̱ŋ. Jɛn cɛ ruɔ̱n mɛ thaar ci duɔth ni pay diɔk mɛ kärɔa. So, rut lu cok kɛ wuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ ɛn nɛy ci wä lɔcdɛ bɛ nhɔk kä ba buɔy. Bɛ Kuoth dholi mi guic kɛnɛ Kuoth dholi bɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä wa Kuoth dholi kɔn mëë wä nɛy thi̱n wa Kuoth dholi mɛn wec wi̱cdɛ lɛ lo̱o̱ bɔ. Wa Kuoth dholi. Ɛn ni Kuoth dholi nɛnɛ. Jɛn bɛ guɔ̱ɔ̱r. Wä ŋäc gua̱n ni wä bɛ guut. Kuan ca rɛy dueelɛ mi dak kɔn ɛ luak ɛmɛ. Ci kɛn ɛ dee ŋa̱c dak jɛ. Ci ji̱ kɛ jɛ go̱o̱r bi kɛn ɛ dak. Ɣɔw mɛ go̱o̱r Kuoth ɛ bɛ dak. Go̱o̱r te lat kɛ thi̱n kɛ nyin puɔ̱ckä kɛ nyin thil luthkä kɛ nyin. Ci ca jɛ lat. Ɛn i̱ bi Kuoth kɛ kɛɛl. Kapɛ nɛmɛ la bɛ Baibol a raan lɛ bi nhiamdɛ ti kɛ ta̱a̱ mi tɔt ŋa̱c jɛ cuc kɔn ni ɣän. Ciɛn kuny lɛ la ŋuän ɣöö mi ci Friday ci ku lɔ̱ŋ ɣä kɛ kuäär, then dɔ̱ŋ bä rɔ lo̱c jiɛc bä kɔn tɔt guic. But thilɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö lät ni lät kɔn kɛ. Kɛ lät kuc. Kɛ lät kuc. Kɛ lät kuc. Kɛ ɣöö ca kɔn ni gua̱a̱th mi banɛ dhil lät thi̱n mi thil lua̱. Ruɔ̱nɛ kɛ. Ruɔ̱nɛ kɛ. Ci Kuoth ɛ lar i̱ bi mi̱eth jek ɛ ci lät. Ɛ jɛn lät. Jɛn lät jɛn wal kɔ.